1 nong Simna Hejamara RD block ni bising khopjak Balurbon bisi 17 poribar kamio current kwrwi, kamini lukurok twi ma nwnglaiya, jwngjalo kwlai laijak. Tabuk kok silchamung, talbrum chwng current bill hinkhe habo nogo thangwi ma rilaio. Phiyaba chini kamio current hinkhe salsa phaikhe tei hati barsa phaiya. Haikhe mamang tongna nanglaio, chati soklaiwi, hor mwchwnglaiwi. Current tamni bagwi phaiya wngna nang? Chwng talbrum current bill hinkhe ri tongna nango. Haikheno kamini lukurok, kami amchai naikolnai haste haphangrokni thani koimung, current swnam riphaidi, nwngjaknai twi riphaidi chwngno. Hai hwnwi koilaikha, koimung rilaikha. Phaidi chwng kamini lukurokni khuktwi dadak sidak chwng borok tamo sana naikha khwnai nailaiano. Borokni kami Hejamara RD block ni bising khopjak Balurbon bisi 17 poribar kami. Tamo bagwi koktwma thumnairokno ma ri hinkha? Chini current kwrwini bagwi chwng ma sao, chini para o current kwrwi, ekdin ekdin current haikhe tai sapta haya se wng thango, hwnkhe rang thumwi tisa wngkho, rang thumwi thumwi wngkho current thepa rikhai bo salsa salsa rang riwi thum wngkho, thepa rikhai no tai rang wngkho current se kwrwi wng thango chini oro. Nong parani mung tamo? 17 poribar. O 17 poribar o ahai khe mangno bosor kwrwng thango, salsa current tongkhai salnwi kwrwi, salnwi kwrwi khai salsa saltam kwrwi thango, hati basa kwrwngwi thango, mas kwrwng kwrwngwi thango, o rokom khaino rang thum thumwi current thepa khai current kwrwi wng thango, nokha salsa bar tonglangya, hwnkhe twi ni problem chwng twi bo current tongkhai se twi ma nwngnani, chino twi bo ma nwngya, kuwa bo kwrwi, kol bo kwrwi, sorkar o bo chwng kunu maya wngkok ya. Salsa o current bai se chwng asa borsa wngwi twi ma nwngo, current se kwrwi tabuk chwng sapta kaisa kwrwng tongkha, current kwrwi twi ma nwngya. Gola buksa se. Mo block ni, bo block ni under o? Hejamara block ni no chwng current bill bo ri tongo, mas mas no ri tongo, koro ya. Chwng current bill ri joto se current rang riwi ma thepao. Nongni panchayat ni mung khai? Murabari. Nongrok tube block khai risi rijak ya ko? Tube bar kwrwi, kol bo kwrwi, chwng kunu maya, chwng current sudu agi current wngkho 2010, 10 rogo supply agi je kai kwlang mani abo bo chwng current haikhe se twi ma nwngo. Omo tama tama tei ha twi kwrwi. Twi se kwrwi. Chini oro current bo kwrwi, machine bo nosto, twi bo ma nwngya, onek chini onek bipot o se chini o 17 poribar o. Buphuru simi current le thangmani ba? Current hwnkha hwnkhe sapta kaisa kwrwng tongkha. Nge tabuk bo phaiya ko? Phaiya ko. Rang riwi, rang riwi thepamani khosa se, khosa se aimaliya. Tei norok tabuk khe boroni twi bai wngkoi tong? Twi rok ma nwngya hai. Twi ma nwngya, iko buini para thangwi twi ma nwngo. Hachalogo. Hwnkhe norok bo lukurokno hai khe ba sorkarno tam kwcharnani muchung? Chwng sorkarno hwnkhe chwngno tube bar phano kai ri phaidi, kol phano kai ri phaidi, kuwa phano ri phaidi. Chwngno tabo twi subida rok, current bai twi bai subida rok kwlang de. Chini oro kunu subida kwrwi. Nini mung khai? Ani bumung khai Rotona Debbarma. Belai no hambai nono.